Apa jauda dengarkan pasan, udah jauh ni dengarkan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Allah di balik anak sawah. Oh ada ladang malang di balik anak sawah. Memanglah nyola larang jauh ladang lalado. Oh memanglah nyola larang rantau oh ladang lala oh kita lah kamu lei kambang oh mangarang lah kabai. Oh kok salah lama larang rantau olah sakali koe. Oh tolong bana oh la tolong
Kok jadi awak marambah gadang air di sungai landai taranam bantu kadai nasi. Karano badan kaba bukan jadi pandai perintang mandanga tahun Bidua japun penayung japun menonsong angin selatan nyanyi ke pulau tengah ke tengah. Oh ampun maribunya kali ampun anta tasabui dinambukan kabake apa nama anda. Ngapa Hari pagi orang babi dua lalu ke lawitan lape kepulauan Solo duo. Yo ambil nane batang babatang si cerek di dalam koto kambang labungo tumanya di nanti matang sawah. Seri abi pak cerita masuk kabaka mulai dijalankan. Apa nama judul curito tadayo digadi Minang di matampe kejadian terjadi di daerah Jakarta kejadian nagari Salemba. Ambil gontiang potong karate, diambil anak dah mau pui kampung yo judul pak kenal jale galajo namo pak olah kita olah sabui Atau sabui tampe kejadian terjadi di daerah Jakarta. Di mabana namo nagarinya Salemba kampung kejadian. Salemba kampung kejadian di sinan tampe badaninyo indak to bilang lamo bana. Siapa nama pelakunya nama bintangi curita ko adalah orang nombor dua baranak cie parampu. Baranaknya cie perempuan di sinan kalau kok dipandang di sinan kalau kok dietong siana mona laki-laki siana mona perempuan.
Ho kita sabui galajo namo siabana namo pajatu siono na laki-laki sia namo nyo na padusi banamo inyo upi iyam Tuhan. Osiono na laki-laki si iyam namo bininyo barana cie perempuan karano anak perempuan. Osiono namo ayanyo osiam namo mandenyo yo anak nanado perempuan siako namo badan anak banamo sitati putri Tuhan. Oba namo si Tati putri, Tati panggilan dari mande, Tati panggilan dari ayah. Ba itu kalau kau dibilang, yo indak to bilang lamo-lamo, indak dietong do lamo-lamo. Antaro jono rajo sinema tumanyo majo sinema jo anaknyo. Agak dek yono jo anaknyo sarato bini sekalian nambah namo si upi iyam yo lai sayo rumah tanggo Tuhan. Olai sayo nyo rumah tanggo manandoan ninyo sayo kailie samo kailie kamudie samo kamudie lunado batangka-tangka ho alun mencubo nyo bagadu salamu itu baturutan ladape lo anak inyo cie alun batangka jo bagadu Tuhan. O alun batangka jo bagadu ba itu bana badan jono yola jono jo siam sarato tati namu anak batamba cadia juo manando anak la cadi la pandai gala anak iyam Tuhan. Ola pandai gala anak iyam yo akarajo badan yono akarajo sari-hari karajo lain dak susah bana karano pengalaman ado karano adonyo punyo pengalaman pengalaman badan yono nyo hali membuat kursi melukis nempal yang santiang bantu mode kursi nyo tu bisa membuatnyo walaupun jenisnya dari kayu walaupun jenisnya dari pusa babue tuma kursi nanado siono sangat hebat bana Osiono sanganyo hebat bana yo halinyo buat kursi bantunya nang ketujuh kalau nyo badan dirinyo bamode-mode keluaran ho sayang sekete ado bana taga di jono ndak ba modal awak pai jale jo urang banduat samang pai jo urang pai karajo gaji hari Tuhan. Opai karajonyo gaji hari ba itu kalau kau dipandang coy itu inyo badan siono
Yo indak to etong lamo bana, indak to bilang-bilang lamo. Maklum ninyola di Jakarta, penghidupan awak laka tahu. Kalau nyo awak nyo gaji hari, tentu gak payah cuma simpan piti. Lagak susah piti balabi, apalagi nyo di Jakarta tupak tinggal mengontrak lo inyo di sinan yo wilayah negari Salemba. Yo wilayah negari Salemba de inyo sinan mengontrak maalun sajo badan inyo. Naninyo yo nolai baut sao lunado parna perai karajo nduk samang sayang kainyo ba itu yo no lalaki latana Oba itu yono suaminya dari yamnaninyo rajin bau sao. Hoi lapa dari badan upit tati sayang kana nak tabado. Abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan. Osa bulan yo 2 bulan nabi bulan baganti tahun lah setahun sesudah itu malang tibonyo pak di siono. Yo atandonyo pak inyo malang tabaka bangunan kursi abila modal sinduasa. Amang bila modalnya anduk samangnya wa itu kalau dipandangi sehingga nyopa inyo tampe pembuatan kursi ndak ada membuat lai modal nduk samang nalabi mabangkrut kato awak kini. Otapaso sarahat yono karajo ba itu bana kok dipandang yo indak to bilang lamo bana. Ndak perlu dietong lamo agak saja di badan inyo. Kalau na badan diri yono awak karajo lah baranti berpikir panjang badan yono yo karajo leka dicari awak tinggal tempe kontraan tuan. Anak ketek sabantu itu nambah namonyo asiupit tati. Yosi iyam namo bininyo. Awak lah jale tinggal mengontrak. Tentunya harus bau sao. Dan ndak ada pembuatan kursi lain. Yo karajo pak badan yono karajo kajadi bangunan karajo kuli bangunan madu simin karajo nyo
Omadu siminyo karajonyo itu karajo sari-ari tio ari sabantu itu ndak ado yono menggeliang bare joringan kanyo cubo. Oh, walaupun nyo karajo dinampane, walau karajo bapane-pane, awak para lupiti ju ndak ado mangalu badan yono pae. Ndak ada mangalu ada badan yono nyo tatap karajo ju la karajo kuli bangunan yo sadang karajo kuli bangunan abi hari baganti hari abi hari baganti pakan ala sapakan dua pakan karajo kuli bangunan labi borongan kuli dicari lo karajo lain dicari lopak karajo lain lisinan kalau kok dipandang de inyo lai rajin bau sao aka mungkin dicubonyo nampok kok lai dapet piti ndak guna do dietong lamu panek dek lamu bakal lamu anado harinyo sekutiko babalik yono ka rumah sadang nyo duduk juo duduk jo iyam bininyo obat tiga jo anak tadi anaknya sedang tidur jo sedang bagolek ditampet tidur bakato badan diri yono onde dia kandung iyam abang kalau dicalik keadaan keadaan dia bertambah susah, bertambah payah dipandangi, mencari karajo bertambah sulit. Baik itu bana kato inyo, mandanga kato bantu itu desinanyo iyam kabakato jadi baalai bang naka elok kamawa kakapindah mungkin mencari duit bang Oka mungkin nyoba mencari duit mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang di sinan yono kamangecek kamaju dia awak kapai kamalo kamancari duit karajo abang nan sabananyo abang pengalamanyo nanado nan hali badan diri abang malukis membuat kursi abang bantu lukisan abang lah bisa kasadonyo tapi kok karajo na lain-lain kuli bangunan abang tahu dia kuli bangunannya dia abang tahu ba itu bana kato badan jono bakato kayam bantu itu anaknya sedang tidur juga bagole ate tempat tidur anaknya baru pandai galak di sinan kalau kok dipandang kok itu nang kato abang sebantu itu iam tak tahu iam mengaban sedangkan badan diri iam abang kan ala tahu juga abang kan ala bang tahu juga iam ko indak bamande mande indak babapa indak awak ko anak yatim piatu awak abang ambil lah kajale ju lapenyo dari panti asuhan anak yatim di sinan dulu bang iyam ambil ma bang bana nama ambil abang bana nama lamariam kini kaba ale bang badan awak
O mandanga katorupo itu dia kanduang iam dia eko itu nang kato iam jani tulo mapikian na jale abang bau sao dia. Onan jale abang nyo bau sao nyo awak di duya selagi badan cegak ju selagi badan tagok ju yo yakin kita di duya jangan sampai awak putu aso ba itu bana kato inyo maalun saja badan inyo tumpak di badan tuma buyung yono. Yo abi hari nyopak sari tu abi hari maganti hari adolo karajo dapet memang karajo agak buruk kuli jo karajo dapet orang di sinan nama aja utusan dapet di Pak RT ba itu kalau kau dipandang olainyo dape bakarajo akarajo badan yono mangalibana tapi jangan Tuhan. O mangale bandanyo tapi jalan itu bana karajo dape dek badan yono kok dipandang awak butuh karajo juo untuk biaya sehari-hari. Ho dia karajo nyo kali banda pembuangan na yena nado walau karajo bantu itu asanyo lai dapat peti mangali banda jadi juo pae. O mangali bandanyo jadi juo tumpak di badan yono tadi karajo mangali banda ba itu kalau dipandang indak to bilang lamo-lamo ndak paralu dietong lamo agak sajo di badan ninyo agak di badan ninyo tadi kalau nam badan diri yono nanawa sedang karajo. Onanawa sedang karajo kali-kali banda alas sehari 2 hari. La cukui hari nang katigo lampe hari bakarajo karajo mengali banda do hari nyo sekutiko badan nan sadang litak bana. Yo ado batang kayu di tepi jalan menyandai nyo batadu menyanda dake batang kayu awak sedang menyanda-nyanda lalu la onda sakutiko Tuhan. O lalu la ondanya sekutiko sedang lalu ondanya orang nama bawa la mencali seto mencali orang membawa langsung tetagaknya dake badan yono tetaga onda di sampingnya satu tetaga onda tadinya perantian onda ketapi turunlah orang nama bawa ondanya buka elem nanyo pakai satonyo buka elem nanyo pakai maimbau inyo sekali satonyo panggil namo yono mencali badan diri yono kironyo kawan lamo bana Tuhan. Oke ronyo kawan lamo yono bana kalau nang kawan badan yono nan samo karajo dulu samo karajo ditampek kursi tapi ditampek kebakaran. Hok siako namo kawan yono siako galajo namonyo di sinan kalau kok dipandang tapi nang kawan badan yono
Hoinyo bukan aslinyo anak Jakarta, bukan aslinyo orang Sinan Pajatu, aslinyo anak Padang Siako Galajo namonyo banamo buyong sakiman Tuhan. Oba namonyo buyong sakiman, sakiman namonyo sekutiko. Pajatu aslinyo anak Padang, tapi Padangnya bukan di kota Bana, Padangnya Padang Pariaman. Di Pariaman Pak kampung keteknyo, ba itu Bana kok dipandang. Basalaminyo Yosiono, yola buyong si sakiman Tuhan. Oh iyalah buyungnya si sakiman di sinan. Kalau kok dipandang agak saja di kawan tadi de ota nang kama ota lah merokok tadi badan nang yono. Oh kalau itu nan sobat tanyo jualah rokok kadi balik kok dulu buli rokok babungkui kok kini membali rokok tentu rokok babatang-batang. Ndak kabisa bali rokok babungkui karajo kuli bantu iko mangali buangan air die. Oh mangali dia buangan air baalo caronyo awak tu makabali rokok mandanga kato coy itu. Ho bakato buyong sakiman onde sobat dangakan mana danga di kawan badan nambo kok coy koi dwi di Jakarta nanambo lali pulo nak talok lai tinggal di Jakarta. Rancana badan kawan diri ambo kabalik ke kampung jo alaman ke pulang awak ke nagari rencana pulang ke Padang sobat. Oh rencananya pulang ke Padang dah awak balik lagi ke Jakarta. Ado paman awak di korong kampung, adolah saudara badan awak dusana juo badan kita. Inyo kini sedang membuka usaha, sedang memaju usahanya. Oh tapi anggota bakarajo, anggota karajonyo nanda ado. Paman bana di badan awak, ba itu kato badan inyo. Ho karajonyo lai dia elok bana karajo bantu awak dulu membuat kursi ba mode-mode dia. Oh membuat kursi ba mode-mode ba itu bana kato inyo mandanga kato coy itu di sinan kalau kok dipandang onde sobat dangakan bana elok tu nasib badan sobat la elok rata tangan sakiman kok iyo sabantu itu kok paman bana nama punyo kama buwe la wajar balik ke nagari. Oh kata sampai sakiman leka manjawe, tapi ambo kan membuat kursi ndak pandai, nam pandai motong memotong, ndak lincah bantu si Yono do dia. Oh awak ndak lincah doa bantu Yono, tapi kok Yono dahulunya sebanyak itu dalam karajo kepala Yono nampal yang hali ba itu dalam sekarajo. Tapi kok ambo lah punya pengalaman bantu Yono nak taluk bakarajo kuli, nak taluk mengali-ngali banda ambo tinggal Jakarta ko dia.
Yo awak tinggalan ma daerah Jakarta, ndak talo di ambo rupo itu, ba itu bana katoinyo. O mandanga katonyo dari kawan, yo nambah namo buyong sekiman, onde sekiman danga bana kalau itu keto sekiman meninggan daerah Jakarta lainyo ambo bisa sayo. Oh tapi basabala dulu sementara pailah dulu pulang kampung besok kirim surat ke tampe ambo alamat ambo kan sekiman ado agilo besok alamat sekiman yo kok mungkin besok ambo ke Padang mau cuba karajosinan biawak karajosinan piti dikirim kasih yam dia. Oh piti dikirim dia kasih yang itu kata badaninyo balik sekali 3 bulan atau sekali 6 bulan itu katonyo badan yono. Oh mandanga kato rupo itu laksana ngati sakiman kalau iyo sabantu itu ambo barisuk kawan kababalik basaba kawan samantaro ambo balik. Oh kakorong kampung kawane. O kato sampai nyolapai barangke badan sakiman tinggal ayono samoso orang. O tinggal ayono samoso orang sedang mengali-ngali bandari bertambah petang yuo. Oh patang bajawe dengan sanyo dan sanyo sesanyo itulah balik yono karuma anyo la balik yono nyo akarumanyo ba itu kalau kau dipandang nak guna to bilang-bilang lamo nak perlu tetong lamo banagak saja di badan yono setol sampai nyo ke rumah. O mandilah yono ke kamar mandi selesai si yono mandi barunya duduk pak di ruangan duduk lainnya di kursi. Oh setelah duduk di kursi naniyam tiba sekali anaknya ada di dukuangan Oh anaknya ada di dukungan di sinan kalau kau dipandang maalun sajonyo badan ia mai lata-lata untuk suami onde abang dengarkan bana minum lalai bang badan abang. Oh kok lapa bang ia membiak nasi ba itu kata badan inyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana. Yo katonyo badan yono jadi dia kato badan yono lah mulai nyo kakak minum saragu ayenyo minum yono mangece kasih Tuhan. Oh yono mangece nyo kasih mondek kandung ia mabang dangadiam dia ketua bang ado tadi abang sedang bakarajo sedang mengali-ngali banda bang litak beranti dulu menyanda dake batang kayu sambil batadu lepelita.
Or baranti la onda di semala bang baranti onda sekutiko bang calik bana elo kironyo kawan lamu abang nan samo kerajo dolu pajatu bukan asli anak Jakarta bukan asli anak Betawi. Pajatu aslinya anak Padang tapi Padangnya bukan Padang kota. Padangnya di daerah Pariaman. Kabanyonyo ke pulang kampung kabalik besok ke nagari. Oh iya ke daerah Pariaman menurut cerita badaninyo mangkonyo balik ke korong kampung pamanyo membuka mapa karajo elok membuat onordil kursi walau dari kayu walau dari gabus bamacamnyo modenanyo buwe cumanyo mencari tanago bakarajo sedang mencari tanago bana mangko babalik buyung sakiman Omangko babaliknyo abuyong sakiman pamanyo punyo perabot nempel yang gadang iyo di daerah Pariaman ba itu dalam ceritonyo yo tapi nyo balik ke kampung nyo calik ke raja dulu yo pamanyo kok lai mungkin kata badan sakiman nyo kirim surat ke kampung nyo kirim surat ke tampe awak iyo ke daerah Jakarta ko ke tampe alamat awak bonyo wa itu janji yo ambo kok lai karajo kakak mungkin Kok lai karajo madia kakak mungkin mandanga kato bantu itu di sini niyam kabakato honde abang dangakan mana danga kato bang simaan buni daerah Padang bang bukan dake Pariaman lo lai daerah Padang di Pariaman tu awak nak tahu Padang sajo awak nanjale nyo bang apa lagi daerah Pariaman di kampung namanya jo palosok ndak jale do bang di badan iam tapi kok abang yo besok ke karajo sinan kok lain mungkin kiro-kiro tentu abang kepai seorang indak kabang bawa bang badan iam mandang kato rupo itu menjawik badan diri yono abang cubo dulu dia karajo sebulan 2 bulan kok mungkin rasanya iam abang japui iam ke Jakarta awak cari sinan tempe kontraan ba itu kato badan inyo mandang kato dari suami tamanuang badan diri yang menangi yang sekali onde abang dengan mana kok abang seorang kekapai iam ndak rela malapean iam ndak barani do bang malapean iam sadang ketma bantu iko anaknya sadang ketek bana anak ketek sabantu iko abang merantau jauh-jauh yo kajauh abang dari iam kok damam mana badan awak iyo lainnya upiat tati akadayo badan iam nak ado badu sang anak bangai iam na ado do bang badu sana ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang jawaban badaninyo onde dia kandung iam abang jangan itu lo berpikiran walaupun jauh dia badan abang bapiti-piti bakirim mangalo itu berpikiran dia mangalo itu yang berpikiran dek lama otak kama otak hari bertambah malam
lah makan badan diri yono selesai makan yo minum na malam semalam itu lalalo inyo olat sarumanyo Ala nyo sarumanyo nanari semalam itu sekalok lalo hari siang yo nan pagi lah sepagi itu tumpak di badan diri yono naninyo lai bakarajo karajo mengali bangana tuane nak to bilang lamo bana nak gono dia tong lamo abi baganti pakan abi pakan baganti bulan Lasa bulan lo sesudah itu endak to etong lamo anak bertambah gadang yuo yo tando lah gadang pa anak yono yo tando nyo anak lah gadang iyo lah anak inyo tadi di sinan kalau kau dipandang tandonyo anak lah gadang lah masuk sekolah dan asar Iyalah anaknya badan ia malah masuk sekolah dasar duduk di bangku kelas 1 sedang anak dalam sekolah itu kalau kau dipandang yo indak guna doa atau bilang-bilang lamo nak paralu tu etong lamo yo agak di badannya dirinya tumpak di badannya inyo tadi Nana dalam sekolah nan yono tatap bakarang ajo Mana yono tatapnyo bakarajo anaknyo kalau dipandang sedang dalam sekolah 1 masuk inyo sekolah dasar yo di sinan kalau kok dilihat sedang cuy itu kita bilang malam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu yo salam ta'azim badan kita alias sekete tantang itu yo alias sekete tantang itu tinggalan badan diri yono to japui sobat yono tadi nambah namo buyong sekiman kironyo sekiman tadi lah sampai nyo ke daerah Padang latibo di Pariaman di Mabana Pariaman nyo tinggal di daerah Kuraita
Hingga di daerahnya kurai taji di sinan badannya buyong sekiman dainyo lah balik kampung. Okironyo nampaman badaninyo. Iyo mama dari badaninyo buyong sekiman iyo membueknyo perabot kursi macam-macamnyo kursi nanyo buek. Karajo di sinan badan sekiman mengecek sekiman yo mama. Onde mama dangakan bana lah di mama. Siako namo mama sekiman siapo galajo namo banamo buyong alimu Ismail. Banamo buyong alimu isyo ali panggilan dari kawan. Bakatonyo badan buyong sekiman onde mama dangakan mana. Yo adolah kawan badan amo pajatu asli anak Jakarta. Membuat kursi santiang bana. Membuat kursinya sentiang mana walaupun kursi dari gabus apalagi nyo dari ukiran kayu lo kadisabui walaupun kayu elok walau kayu indah de inyo lukisnyo bisa elok. Oba itu kawan badan ambo mangko ambo mama balik ke kampung. Yo ado tampe karajo kami yo inyo samo karajo samanya itu samo karajo inyo merancang pagambaran mama Yo inyo merancangnya pergambaran ba itu bana keto sekiman mendanga keto kamanakan bakato buyung alimu isi yo naninyo ali tadi. Onde dangan ladiang buyung sekiman let sabana keciang kole ndak kadang otang ko awak nak picayo bana kang kedua nggak kadang otang ma ba itu sekali keto mama. Onde mama dangakan bana sekali kini mama ambo ya mama nak kawacali rekod dulu ya wacali mau minta piti mau kecamali bare mande ambo bawa pai main-main mau bawa jalan-jalan ambo hilang bagai dari rumah ba itu kato badan sekiman. Tapi kini mama indak kawacali nambah namo buyong si Jono. Iyo lah kawan badan ambo inyo hali membuat kursi mama Mainyo ali mama membuat kursi neko dapet lainyo mama kerajur siko kerancak-rancak buatan kursi mama ko pandai-pandai anggota mama bekajo alus sabanding karajo badan do buyong yono ndak kasabanding do mama yosi yono ba itu kato sisakiman ma Mawa itu katonyo badan sekiman mandanga kato cuy tu desinan mama kabakato nekok layang sabana-bana nyong ndak kemengicu ambura barapit yang sampai dari Priaman ko ke Jakarta ba itu sekali kato mama. Tapi bajanji yang bake ambo ndak boleh badutuang doa sekali kini tapi ko badutoyo sekali kini yang salam umur ndak percaya dia ada walong kemanakan kontan ambo bana ba itu sekali kato buyung alimu is mandanga kato rupo itu onde mama dangakan bana nanambo indak do mama kabaduto kok kini mama keadaannya ke Jakarta dari Sikombo sorangnya mama biaya boleh nak kadang benar cuman kababalik ke daerah Padang
Tentu baduo lay badan kami, makan baduo, ongkos lah baduo, ba itu kato badan ninyo. Mendanga kato dari badan Sakiman, lay sampai pitinyo dia nganggaran 3 juta. Japui lah buyuang nambah namo jono na Iyo japui lah yung nambah namo jono ko iyo santiang bananyo malukis kursi di awak lukisan ko manang kurang nang banyaknya kursinya nawak bueknya kursi gabusnya ba itu sekali kato badan mama. Ukiran dari kayu yang ndak barapo, ado bana ukiran dari kayu ndak bara jalan, do nak nyobali di orang do nak nyuago do orang do sabok gambar awak tu buru-buru nyo ndak rancak do ukiran awak. Ba itu kato badan mama, baru bakato badannya buyang Sakiman. Kok 3 juta mama nak sampai paling indahnya sampai juta mama Ma paling indahnya mama ampe juta mangkonyo sampai mama ampe juta kok tiba bek Ambor Jakarta mama tentu ndak mungkin inyo kan bobok ronyo ba bininyo banak tu tinggal bini piti tu tinggal anaknya untuk balanyo. Mbak itu kato badan Sakiman kato sampai sabantu itu. Kalau coy itu katuang Sakiman iko mapiti ampe juta. Barangke lang lay ka Jakarta anjapui kawanang nan santiang tunan santiang malukis kursi nambah namo si buyang jo. Mandanga kata dari mamanya ambil piti di mama nan sebanyak ampe juta tadi. O pitinya ambil di Sakiman babalik buyang ke Sakiman ketampe mande badaninya. O katampe mande badaninya indak to bilang-bilang lamo. O ndak guna to etong lamo bana maalun saja badaninya sedang berjalan-jalan yuo ndak lamonyo di jalan tiba di rumah mandek. Anuang mae tiba di rumahnya mandekan luang mandi lah badan Sakiman tadi setelah mandi badaninya selesai mandi ganti baju pikir juga badaninya joto ko ambo ke Jakarta tombo ambil tiket pesawat ba itu kato badaninya kok joto awak ke Jakarta sekian biaya bi.
Ombo ambil tiket pesawat sekian biaya bi tapi waktu agak capek wa itu kata badaninyo sedang berpikir-pikir juga. Di sinan kalau kau dipandang biarlah ambo ambil tiket pesawat ndak sampai ke Padang do bawa ambil oto wa itu kata badaninyo bertuju bandara saja. Hari ada pukulnya 3 patang di sinan kalau dipandang di ala bajunya laki. Nyonda ada membawa baju ganti jo baju laki di badan saja tarui lainnya ke bandara itu badan olah buyang sakit Oba itu badanmu yang sakit manisinan kalau kau dipandang. Yo indah to bilang lama bana sedang bendara dituju. Opane delamonyo sedang di jalan tiba waktu yo jangkonyo lah sampainya ke bandara ditanya tiket pesawat jam bara pesawat barangke. Oh indah to bilang lamo bana nanado pesawat lai tiket ke Jakarta barangke setengah lah. Apaan Onam barang kelai 7:30 laksana ngati badan sekiman nyo ambilnya tiket sekali tiket lah dapet di tangan nyo hari lado pukul 6 meningkat 6:30 nyo taruh masuk ke ruangan tunggu. Yo sedang di sinan badan nyo menunggu pesawat kabarang ke tinggal nyo di sinan to japui badan siono sedang nyo duduk jo bini nyo tuan. O sadangnya duduknya aja bininya nambah namo siupi iyam nananak sedang lalok bana sedangnya lalok badan anak iyo nambah namo pi tati wa itu kalau kau dipandang mengecek lainnya badan yono onde di kandung iyam abang onde iyam ya di abang kamangak kolai badan awak alas seminggu 2 minggu. Lala biar dia hari 2 minggu abang tak dapat bakar jojo adi bayi ya. Ho kontrakkan rumah yo ya mei ba itu bana kato yono mandang kato rupo itu menjawek badan diri ya miyo lah ibu dari tati onde abang sayang jo yang kok kayam abang bangece. Kok kayam bang abang matanyo iyo nak tahu badan iyam iyam meminta pitinyo bagi abang na jale iyam bang ndak karajo yo bang. O kamang ako bang jawab paniyam Beko iyam salah jawe Abang bangilo bake iyam Abang berang lo bake iyam yo bang.
Hoba itu kato badan inyo mandang kato dari yang menjawe juo badan yono nak kaberang lodo dia badan abang cuma awak sal yang manuka nuka pengalaman itu namanya dia laki bini ya mei. Oh itu namanya awak laki bini mandang kata rupo itu ko itu nang kabang-kabang jadi juola kata badan iyam kok kamanuka nuka pengalaman dah masalah do bang kata iya masa jan bini abang tuka bang mandang kato dari badan yang balaka galak badan yono awak seriusnya bagara jo awak itu kato buyong yono tuan. Oba itu kato badan yono lama nunggak dia kontrakkan rumah awak lah sebulan kontrakkan menunggak ba itu kato badan inyo 700 ma dia kontrakkan sebulan jual piti ka dicari yam. Oba itu bana kato inyo kondak jo dapet besok bakarajo atau sama laki gak 3 hari kini alang kaberang nampunyo rumah dia. Yo alang kaberang nampunyo rumah sedang mau tahu tajuo di sini ia mengecek kembek kopi abang bang kata ia menanga kata cuitu jadi dia kata badan gono buat lah dia kopi segala tapi nak banyak gula sikit gula itu kata badan inyo hanya buatan kopi di badan ia minum lah bang laki yam yo bang. Oh minum labang laki amnyo sadang ota maota juo sadang maota minum kopi naninyo badan diri yono nama to nak namu lalu bapikir juo badan inyo kondak jo dapet karajo sari jo 2 hari kini jo adi bayi kontrakkan rumah anak di dalam sekolah sedang dalam sekolah dasar jualan anak kabalan jo tuan. Ojo alanaknyo kabalan jo itu nantakana di badan yono indak to bilang-bilang lama sedang cuy itu kita pandang balai rajo kaulu balai di dalam lawi. Hot tinggal yono jo iyam dulu kita na lain kita sabui to bilang badan sekiman tibo wakatu yo jangko nyari ala 7:30 lah naik ate pesawat tuan. Olah naik ate pesawat, setelah naiknya ate pesawat di sinan kalau dipandang pengaman laki sekali, lelaki pengaman di badannya. Ya penumpang pakai pengaman kesadonyo, lah tiba pemberitahuan waktunya jam kabarangke membubuang tabang ke petabang dari Tabiang ke Jakarta. Di malo hati pak tak kamamang janji joinyo balun sudah tuan. Petabang kalau dilihat pesawat sedang di udara lampunya terbiru-biru hati di malo tak kaibo na bedo yono di oleh nak batamu
Nambe doyono nyonak watamu baitu bana kok dipandang sadangnya kawan badaninyo di hatinya pesawat juo. Ndak lama do kita bilangkan maalun badan sekiman. Yo sadang di hati pesawat juo, pesawat di hati si udaro baitu kalau kok dilihat. Oh nak lama loinyo di udara anggaran sejam lebih kurang lah sampai kebenarannya di Jakarta wa itu jua nabi aso mandai. Oh anggarannya jam 8:30 lebih kurang alanya sampai ke bandara di Jakarta. Lah turun orang namanya nanyinyo badan sekiman lah turun lo dari pesawat keluarnya. Oh di bandara setu keluarnya dari bandara lah tagak-tagak di jalan diambil otot tompangan. Kok diambil lo taksinya tentu ongkos leka gadang. Tentu bajalannya badannya dulu cari ongkos nagak ketik cari ongkos otot tompangan dapet tompangan badaninyo yola otot kasale mama Mayola tonyo kesalembala dapet tompangan badan sekiman sedang di hati oto juo sedang di hati oto pak badaninyo tinggaan sedang hati oto menuju daerah Salemba. Mato bilang badan diri yono kalau na yono kok dipandang naninyo sedang duduk-duduk mato nanindak namo lalok bekato sekalinyo badaniyam. Onde abang apa si tati Ariala abang pukul 10 mengantuk mato badan iam lalu dulu bang dake anak mandangakato bantu itu onde iame adik abang lalu dulu badaniam mato abang ndak namu langalo di mato abang ya mana namu lalo dek mato yono ndak namu lalo ni duian TV-nya menonton ba itu kerajo badaninyo di sinan kalau kok dilihat sedang menonton jua awak sedang menonton tinggalnya sedang menonton maalun saja badannya buyung sekiman. Ndak lama inyo ate oto sampai ke daerah Salemba. Satu tiba di negari Salemba lah turun oto badaninyo. Nan malangnya badan sekiman tadi di rumah yono nyo datang rumah
Ma ditampe yono nyo anyo ndak tahu cuman anjale nyo di badannya nyo tinggal di negari Salemba di sinan menurut baritonyo masuknya dake simpang 3 RW 1 RT 1 nomornya nomor 9 balik. Itu de inyo nan tekanado pos korondonyo di samping masuk. Itu de yo ma badannya nan tainge. Bajalan juo yo ma badan sama seorang sadang bajalan badan sakiman mencari rumah badan yono alamat sinanyo 7 panek dek lamo di bajalan nampak pus korondo di badannya ma Satanya nampak puskorondo di sinan kalau kau dipandang orang nan sadang duduk-duduk anak muda sadang duduk-duduk sinan batanyo badan inyo iyo lainyo sikemasik sakiman satu tibo dake orang sadang duduk onde dek kanduang na muda bari luru yambo batanyo bari banambo barundiang kok lai dape ambo batanyo tahu kok dia ditampe yono karajonyo jalenyo kadang-kadang karajo bangunan kadang-kadang karajo dolu buek kursinyo malukisan tiang bana mandanga kato rupo itu onde bang jono nyo suami ka iyam rumahnya masuk kadang alam bang Marumahnya bang masuk ke dalam masuk abang dake gang kamanang ketek kobe ko tibo abang dake gang simpang ampe tibo dake simpang ampe sinan lurus saja abang berjalan begitu kato-kato orang nan sadang duduk mandanga kato coy itu nyo minta terima kasih jalan sakiman kagang Oh jalan lah badan dirinya ndak lamonyo di bajalan. Oh sadang coy itu kok dipandang lala nampak simpang ampe lurui bajalan badannya sedang bajalan sama seorang nampaklah orang sedang menonton TV-nya masih duit jual. Di sinan orang nampak menontonnya calik-calik dari jauh nampak rupa bantu badan yono baru nyoimbau di labuan rumah. Onyo imbau di labuan rumah satanya imbau di labuan rumah baca assalamualaikum menjauhi badan diri yono waalaikumsalam kata yono siatu kata badan yono awak ma kata badan ninyo buyong sekiman. Oh awak ma kata badan ninyo indak to bilang no bilang lamo. Oh mananga kata rupo itu awak siako pakto badan yono ambo badannya buyang saki iman di
Iko ambo mabuyong sekiman kawan Yono datang dari Padang Mandanga kato rupo itu di sinan tersasa Yono tagaknya buka sekali pintu rumah satu di sinan kok di dalam pandang naik lah sobat dahulu lah naik badannya buyong sekiman lah duduk inyo di kerusi baca rito sekali badan Yono onde dangan di sekiman di mawat tanyo tadi kasih tadi bertanya sama siapa bertanya apa itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu ada anak muda duduk di pos rondo di sini nambo bertanya katonyo masuk dake simpang ketek batamu jo simpang ampe lurus saja bang kato inyo di sini nambo latari Kironyo Yono masih menonton mangko batamu badan awak mangko batamu madie badan awak ba itu bana kato inyo nak guno to etong lamo maalun saja badan inyo menanga kato cuy turisinan Yono kok dipandang jagoan iyam dari lalu onde dik kandung iyam dia jago lah iyam mana dulu jago lah dia dari tidur ba itu kato badan inyo mandanga kato cuy itu menggali iyam seketek menggali kiri menggali kanan duduk lah iyam sekutik kualanyo jago dari lalu nyo cali ado batamu nyo buwe aye di siam tuan nyobuwe aye pa di siam lah nyobuwe aye diam lepai nyo kadapur lah nyobuwe kopi sekali satu sudah membuat kopi letaan di atas meja satu terletak atas meja minum lah sobat kato badan nyo buyong Yono alanyo minum di badan sekiman setonyo aguk kopi seraguk nyo bakar rokok di sekiman nyo calik rokok dan terletak rokoknya lahir rokok lama Haji Samsu terletak atas meja bakato badannya buyong Yono bakilek kawan pada dulu agak bakilek pada nambiaso ambo dari pagi ndak ada marokok lah malam lo sabantu eko jangan sabungkui kadi sabui satanga rokok ndak dapet jangan setengah kadi etong sabatang rokok ndak ada Hojan sabatang lole awak marokok sewi alun sobat bakar rokok tuan sewi alun doa bakar rokok ba itu bana kato inyo di sinan kalau kok dipandang menanga kato cuy itu sinan bakato sekiman tadi onde sobat dangakan bana dangar Yono sebananyo menderita duit kini maka lombo cali mandanga kato rupu itu onde dangan lah di sobat ndak menderita ba alo kato sobat kontrakkan rumah hampir tibo piti alun ado di tangan joa kontraan kadebaye kawan ojo kontrakkan rumahnya kadibayi mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana bakato badannya buyong sekiman onde sobat dangakan bana kalau masalah kontrakkan rumah dan sobat jangan berpikir pulau itu tu masalah muda itu masalah yang kedua asale sobat namu payasa namu jo ambo pekarajo asale namu samo barangke kontrakkan rumah ambo bayi kawan kontrakkan rumahnya ambo bayi ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo mandanga kato rupo itu lah sanang di dalam hati onde sobat dangakan bana kalau itu nang kato kawan asado piti untuk tinggal dake iam di rumah kama karajo dia ambo namu dia
Okama karajo dia ambonamu ba itu bana katoinyo mandanga katorupo itu lasanang di dalam hati sajua di dalam kiro-kiro mandanga katorupo itu katonyo badan sekiman barabana kontrakan rumah mandanga katoco itu ko itu nan sobat tanyo yo kontrakan rumah badan ambo 700 kontrakan sabulan lah sabulan ambo manungga bulan kini masuk kedua sebanyak 1 juta hampir rangatui sobat. Oh sebanyak 1 juta nyo hampir ratui mandanga katorupo itu kato badan diri yo mainyo buyong sekiman kok 1 juta hampir ratui masalah mudah saja beko to cari jalan keluarnya awak nani duit ate duya ado pintu masuk ado pintu keluar ado pintu kanan ado pintu kiri. Ba itu bana kato inyo jangan itu lo sobat ipikian to tunggu hari ko pagi baris kita pikian kawan. Oh pagi baris kita pikian ba itu bana kato inyo di sinan kalau dipandang yo indah to bilang lama ne sobat dangalakan mana watanyo ambo la baket sobat lain namu jo ambo bakarajo pai jo paman la badan ambo kok paman katoran seko yo mama di kami kampung pai jo mama badan ambo. Iyo di daerahnya kota Padang piaman kampung keteknya ba itu kato badaninyo parabotnya sangat gadang bana kini nanado baru kursi dari tunanyo bue iyola dari pusa gabus iyola kursi dari gabus parabot gadang tapi nak jalan alatnya lengkap kasadonyo nan tukang ukie nanda ado kawan. Onan tukang ukie kawan nanda ado menanga katorupo itu di sinan kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana nak perlu dietong lamo di sinan kalau kita lihat. Oh kalau itu nan sobat kawan kok itu nambah kawan asal ya do piti tinggal ambo siap saja barangke bilo kapai ambo siap na pokok piti ado tinggal di rumah. Oh tinggal piti biaya anak tinggal biaya untuk rumah boyo kau untuk badan ya mio balanyo di badan tati Tuhan. Oh iyo balanjo badan tati mandanga katorupo itu sanang taraso dalam mati sajua di dalam kiro-kiro. Oh mandanga katoco itu tadanga juo disiam tadanga dalam milik dalam masuk suami kakapai yo pai kakota Padang pai yo kawan badan inyo kok jadi pitinyo tinggal jale suami kabarangke. Oh jale suami kakapai awak tinggal samojo anak nak tabadoi boati yang sadan yang menangi tapi nak tadanga karuangan ba itu nasib oma olah badan layam
Oba itu nasib badani yang labasa bantane ayam atau anaknya pagui nyotangisi. Hona ninyo nado kamang ngecek menangi tersadu-sadu isa-isa dalam bilik nak tadang tangi keluar bagalumu di dalam hati Kalau muanya di dalam hati baik itu kalau kau dipandang indah tu etong lama nak perlu tu bilang lama mana di sinan kalau kau dipandang nama lampak semalam itu ala tidur nyok serumahnya antara yono baduo jo badan sekimaninyo lalu di muka TV. Lalu nyo sekutiko nak lama kita bilangkan sekalok lalu hari siang paginya kalau dipandang selesai mandi badaninyo ladu dua ate kuri isi tuan. Mandang katonyo rupo itu di sinan kalau kau dipandang de inyo sedang duduk di kursi mau taju badan inyo baduo jo badan yono antara sekiman yo siono agak saja badan sekiman de ayalah babue antara tak kopi dua kali bajalan yono keluar seto bajalan yo keluar nyo cari makanan keluar ada dapet goreng di badannya 100 roti di balinyo nyo bali rokok 2 bungkus ituan. Nyo bali rokoknya 2 bungkus nyo bali aji samsu 2 bungkus telatak rokok sekali na roti telatak luar meja nyo imbau sekali badan iyam iyo di badan diri yono. Onde dia kandung iyam dia kesiko awak sama duduk dekat kursi kuado yang berbalik kuado roti sekalian bakato iyam dari bilik. Onde abang dengan bana makan dulu dia abang roti jogor yang iyam malipe bang baju anak bang oh iya malipe bang baju anak ba itu bana katoi nyonyo lipe juo baju anak nan sabana nyo badan iyam alasan saja melipe lipe baju lah balipe nyulang jo lipe baju lah bagosok nyulang jo gosok nyo. Oh hatinya ibu pak dan sabananya tak taluk mencalik suami sedang mau tanya baduo kok jadi pai badan abang kebaan nasib bang. Oh badan iyam yo bang ba itu kato badan inyo tuan. Oh kabaan nasib mabang badan iyam indak to bilang lamo bana nak perlu dietong lamo disiko kalau dipandang. Naninyo boyang sakiman baduo jo badan jono sadang mau tau taju hari ado pukul 8 meningkat pukul 9 menjawe pukul 10 bakato badan boyang sakiman onde jono kawan ambo.
Onde yono kawan ambo bara banyak dia piti paralu menanga kato rupo itu kana lambo kabanyu kuntuk kontraan rumah ambo selama hari 2 bulan sebanyaknya 1 juta sampai ratui tentu ambo nak mungkin capek pai capek bawalia ba itu kato badan ninyo mandanga kato rupo itu jadi batanyo badan sekiman bara pitinyo nangka sampai yo kato sampai serupo itu kok dapet di paman badan sekiman kok leka dapet ambo bakanda pinjamkan ambo piti sebanyak ampe juta yo untuk ambo tinggalan yo anak yo bini ambo tinggalan kesadonyo ambo biarlah nak bapiti biarin ndak membawa piti kenapa dia ambo guna piti makan di sinan kadape yo ba itu katonyo badan yono kato sampai sabantu itu tunggu sabanta yono dulu ambo telepon mama ambo yono oh ambo telepon dulu yono mama ambo cari nomor mama tadi di sini namo ke dicari tepampang namo dalam HP yo labu yo ngalimu isba itu kalau kau dipandang indak to betong lamo bana oh satu mandari yang gagang telepon lapenyo ke telepon mama nyo calik di badan mama nyo calik panggilan masuk kironyo badannya buyong sekiman di sinan kalau dipandang nyo angke di badan mama onde sekiman kamanakan ambo baaka bako badan buyong ala kok jadi yang ke Jakarta kato sampai sebantu itu onde mama dangakan bana ambo lah tibo mama dake Jakarta di rumah badan buyong yono tapi ado kandaknya sebuah inyoi duitnya mama sedang sawi bana kok dapet kandak di mama le dapet meminjamnya anggaran sampai juta kok dapet meminjam sampai juta inyo sedio pai jo ambo kontrakkan rumah lama nunggak mama oh kontrakkan rumah mama lama nunggak lah 2 bulan kontrakkannya manunggak sebanyak 1 juta sampai ratui oh kok meminjamnya sebanyak sampai juta tentu tinggalnya 26 itulah kau untuk biaya anak jo bininya selama inyo kerajo di sinan sama laki inyo gajian itu etongan mama badan inyo mandanga kato bantu itu bakato mama ke badan buyong sekiman ambo kang dak percaya kok iyo yung sabantu itu dek karena WA ambo ado di badanang cubuang bae ambo yo WA video call badanang jo badan ambo agian ape ka badanyo boleh percaya badan ambo yung oh boleh percaya yung badan ambo ke badanang masekiman ayo nak percaya mana orang lacuk malu ambo ba itu kato badan inyo yo mandanga kato coy itu di sinan badan sekiman tunggu sabanta dulu mama ambot matian telepon biasa ambo ambil WA da olunyo matian telepon biasa nyo ambil WA badan mama video call inyo jo mama yo satu lah masuk WA ke mama nyo angke di badan mama nyo calik bantu mama badan sekiman satu nyo pandang di siono lah galak mangani lah oh mande olah mama sekiman oh lah nampak lah bantuan
Lah nampak bantuannya badannya apa diri mamaknya dari sekiman nampak lo bantu yono di badan mama iyo di buyang alimu is. Oh satu nampak badannya cuma buyangnya yono tadi. Lasana ngati badan mama di malu hati mama nak kesanang nak tangguang gagah badan yono kok bantu iko orang nak kebakar ajo. Indak bana lanyo pandai ya melukis parabot tagak-tagak saja di parabot orang sayang yo mencalianyo Tuhan mau orang sayang Joko mama mencalik nyoba itu kata hati mama nyo calik bantu badan yono baru nyo nampak dalam HP walau nyo nampak dalam sedang video call pakai WA. Di sinan kalau yono lah nyo calik nyo sewaktu itu di mama badan sekiman. Iyolah sana ngati mama nyo calik bantu jo ruponyo awak tinggi putih barasi sabantu Cino dipandangi ba itu bana pak badan inyo bakato badan diri mama onde sekiman dangabana leya doang pakai ATM leya doang nomor rekening ba itu kato badan inyo manjawe inyo sekiman tadi ambo bapiti nyo mama nanda ado sekadar rekening mama tanyo gak 10 badan denang ado mama Mangga 10 mama abadan ambo doa dan mama yang ketujuh nomor rekening bace aku ba itu sekali katuinyo beri iko ba itu kato badannya buyung sekiman di sinan bakato badan mama jam banyak cerita yang dalam apa yang kirim nomor rekening untuk kode PBRI nah boleh laki seketik ba itu sekali kato mama. Yo kalau yo mama sabantu itu mau mati anak dulu mau kirim nomor rekening KWA badan diri mama Yo kan nomor WA mama badan mama ba itu kato badan inyo indak to bilang lamu bana nak para luto etong lamu yo nomor rekening lah nyo kirim sekali nomor rekening ate namo badan sekiman BRI mama katoinyo kato sampai nomornya kirim lah nyo calik di badan mama nyo baco masuk dake WA sana ngatinyo badan mama baru barangke nyo ke ATM nyo kirim piti kasakiman Manyo kirim lah piti nyo kasakiman nyo ambil lo para tema ATM di dompet nyo masukan nyo ATM tadi nyo transfer piti sekali sebanyak piti nyo ampe juta piti nyo minta nyo labian di badan mama sebanyak piti dikirim mama sebanyak 5 juta piti nyo kirim selesai nyo kirim nyo ke badan sekiman bukti pengiriman lah nyo kirim lo melalui WA sudah nyo kirim mama lah mana telepon onde dengan yang sekiman ampe juta yang piti yang minta 5 juta piti bahagian kainyo kasadonyo nam piti jan buyang ambil na
Manampiti jan yuang buyuang ambiek mananga katorupo itu sanang bana di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran ndak tabado sanang do dalam hati ala masuk pitikai nyola tibo dalam ATM nyola masuk piti karakening bakato badan buyong tadi olai nyo sisa kiman onde sobat dangan mana tunggu di rumah sobat sabanta ambo ambil piti dahulu sobat ambo ambil piti dahulu basaba badan kawan ambo mandanga kato bantu itu lasana ngati badan inyo lapai badannya buyong sekiman pai ambil piti tinggal badan diri yono tinggal bininyo datang tibo si iyam dake yono manangi iyam dake onde abang dengan bana kabarangke ko bang abang kepadang tadanga di badan ayam kawan abang ambil piti o mananga katorupo itu di sini ninyo kawakato onde dek kandung iyam dia biala bang cubo kerajo di padang tapi badanji badan abang nan abang indak do dia joyam kabaduto indak baduto do yamai badan abang asalake mandapet piti kota lambe bana babalik bakirim piti kai yam dia oh abang kirim dia piti kai ama itu kato badaninyo mandanga kato coy itu manangi yang jawe kece menjawe kato badanyo onde abang sayang nyo iyam lan sabana nyo bang badan iyam na aro piti banyak na aro piti bajuta anak teman nyo bang make abang kotak jo abang labang anak nak bobo kotak jo abang nyo anak nak lalok kawa nasib bang onde kok jadi barangke bang badan abang kaba nasib badan iyam kaba nasib iyam joana nambana musiupit tati anak tamanyo bang di badan abang kotak jo abang bang anak nak lalu kotak jo apa nak makan nambe doa anak basensaro bang
iam dia sayang jo abang dangal ada iam kecil abang dak banian abang nak jauh-jauh jo iam dak cuayo lah iam dak bersumpah abang namu mata iam kan tahu jo lah 2 bulan hampir dia kontrakkan rumah awak manungga kau nak jo dibayar lah dia masuk kedua kau awak tahu si kau dia di mawak ketinggalan tak kau lalok tepi jalan kau awak badu lalok tepi jalan nak bagai dia tapi anak baanyo dia kato badan yono kau nak de ulah mangana anak jo adik nak talok jauh bang jo iam nak talok jauh do di abang jo iam tapi balai mangaban kamangaju oleh dia badan awak diukun keadaan diukun matu ekonomi kok tando ado jo oleh dia kelajo di Jakarta abang nak talok jauh-jauh kepada dia percaya lah dia baik itu sekali kato badan yono kato adik dakek dia daerah Kota Padang kato iam dake Padang kato iam kau ndak bisa do di awak jalan kaki joto peken kau nak joto di pesawat percayalah iam mbak itu kato badaninyo kok tando ado piti bantu orang ndak talok jauh abang joangana iam abang Mamandanga katoco itu dek lama otak kama otak lah datang kawannya tadi nambah namonyo buyong sekimanyo cali iamnyo bini yono nani ya malak kamanangi aye mato dari badare mau jalabe aye mato la bangka mato di manangi di sini nanti bonyo di labu pintu baca assalamualaikum salam kato badan yono satu tibo badan sekiman yang pai ke bilik dalam la naik badannya sekiman nate rumah la duduk rakek kurisinya himbau iam bini yang ono ma manyo imbau la iam nyo abini yono dedek kandung iam dia kamari la iam dulu dah ke kami mengecek ke siko la iam dah ke abang meko dan salah sangko lu iam kau duduk di siko mengecek bertigo awak ancak bayu iyo dia awak bertigo mandanga kato bantu itulah keluar badan diri iam seto keluar badan iam mengecek badan sekiman onde iam ya di abang picayolah yang badan iam nan abang nan sabananyo di antara yono jo si iam indah abang anggap orang lain do di abang anggap sebantu urusan nak kontan abang di Jakarta ko picayolah iam bake abang mansonyo yono ma abang bau iyo batu pai karang ajo di iyo batu-batu ma dia pai karajo kondak batu-batu dia pai kerajo indak lo tempat lain kudoya ma di rumah kontan mama ambo bana di rumah kontan nyo paman om bana ba itu bana katoenyo mandanga katonyo pa dari seki mana jawaban badaniam onde abang dangakan bana nani yang panikkan bang adowana nani yang nak baaro bang amana waas jauh dari suami do sebulan 2 bulan biasa tanya bang jauh dari suami namanya suami bakarajo nani yang panikkan badan anak nabana mo siupiet tangati bang yo nambah namo babang asiupit tati sebabnya anak bang badan kami anak teman jo di apanya kotak jo apanya ndak makan kotak jo apanya ndak lalu walau dalam sekolah dasar duduk di bangku kelas 1 anak tu sangat manjo warna si tati sangat
cengeng bangana bange mandanga katorupo itu Jawa panyo badannya tuma buyong yono dedek kandung iam dia beko abang mangecek jo anak abang mangecek beko jo sitati kabake anak badana kabake anak badana percaya lah dia badan dirinya tuma badan tati oba itu kato badaninyo indah to bilang lamu mana mandanga kato nyonyo nangka mengecek katati kabake anak badaninyo sanang terasa dalam hati tapi abang dengan bana umbu beko tati elo-elo ya bang jadi bangi anak badan anak ba itu kata badani iya itu katonyo badani yang menanga katorupo itu senang bana di dalam hati nak tabado senang dalam hati nak lamu kita etongkan sedang mau tahu taju Oinyo sedang mau taco itu bakato badanmu yang sekiman onde danga di sobat ambo nambah namu si buyong yono Odang adik kawan sebananyo kopi dikirim mama tadi memintakan sampai juta tapi mama lain caronyo perasaan mama sangat tinggi dek karena nyo dapet tadi mengecek jo badan yono nyo kirim piti 5 juta tinggal untuk di rumah untuk biaya anak jo begini dia Oh untuk biaya mana jo bini mandanga katorupo itu lasanang hatinya badannya buyong yono disinan kalau dilie onde dek kandung dia iya mabang Oh iko mapiti dia 5 juta na piti ndak kabang ambil bayi kontrakan rumah awak salabiannya piti nanado untuk biaya ya Oh adik jo anak yo ya mbak itu kato badaninyo untuk biaya yam jo tati co itu kato badannya buyong yono kato sampai sabantu itu bakato badan diri yam Honde abang dangakan bana ambil abang piti pauni saku kondak bana gak 100.000 gak 50 abang ambil jo beko awi abang di jalan jo abalan jo Oh apa tati ba itu kato badani yam Tuhan Oba itu katonyo badani yang mandanga katoco itu ndak guna to bilang-bilang lamu
Hobakato badan buyong sekiman masalah balanjo yono yo piti pauni saku itu tu tanggung jawab ambo na piti na 5 juta simpanlah dia elo elo ho simpanlah pitinyo di badan yang bayi dia kontrakkan rumah salah bienyo untuk biaya dia. Oh salah bienyo dia untuk biaya ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu lasana ngati badaninyo tumpak di badan diri yono nyo masuk ke dalam kamar satu tiba di dalam bilik nyo ambil tas nangga elok nyo pilih pakaian kanyo bau nampak suami pilih baju menangis olah mana